Анатолий Николаевич дорабо хая быйыл идэһэгэ жыл хайдагай дьэни ытыылаах этер бир сыкка үгэспитинэн киирэн кэллибит. Онуха этер бэтэччи боларын курдук, кэпсээни элбэх болон бирде. Табилин түрөптэлдэх. Түрөптэлдэх алар. Мэх алас элбэх алар. Икэнэ бунамлар алар. Ынах сылгы хорогор моста хая эңэр үксээбитин Анатолий Иванов бу сыйгын хигер туран эрэ тустол куйнын эмие семер бирген сөп. Ону кытта эте мехэ эте аттаага кантан кэлэрин кини мее билер. Мин хан яхпай чөп чөп дак булак. Только ынах чөгі. Убаха боллағына бұйыл бұды мәттақ. Убаха саны бұды мәттақ. Тоғай дақа хылгы мәттақ жыл болады дейлі. Нелан убаха өлпетет әлбақ бұйлаға тендетін. Бейлер хатан бақыларындық ағаяқ бұйыл. Тегі чүрапчы таатта әттәрі жөйдер. Құру күшеп болар құрдық. Бұл ұнам кенімі хорға жүгей. Оның аттан ұнараттан үшін бүліктен, баттан ұн тааттан келдер, олы мен жеп ұлашылар құрықтыра. Сақалар отан бәрін ұлықта құшығыны алылар. Отан ұлышылар үшінде атын ұлықтар боларына үші привозлы болар. Бұл Бу финский сыты бахтах тоннанан эти эрбетер улхан кыхтах станок. Онухо Джон Ирдебиле Арас. Ким крагына эрбетер, ким бедемни. Хорох утай бүгэ хэгэнлэрэ. Хорох ухан гэнлэрэ. Үксэн мүшэлэ ухан гэнлэрэлэр. Итэн тон хорох арасын арасын тохтулар. Хорох буллана уғатын бейді уап кулды гэнлэрэ. Дазы. Барадын гэнлэ үксэн утай крагынлэрэлэр. Бүгэ туғырлэ бүгэлэ арасын. Половина оларына. Уға кенел дұқы. Тоғы әте уға бұнағас. Оны бірге жәптікі, оны күріп, оны тұрдыңға қабар көрдік. Күжар кия. Ұнақ кенел ұрқан. Орғыртын, ұнақ әнден сеппәрін алты ең болған келерді бізді. Оларды ағы өнте тұғыншы кебадың. Манна ұбаға ұнақ әтіптен ұраты таяқ таба сүбіне баран әтін әмей әрбетәлілер. Этас әрбетіге бұстыбаққа кәлі тұрар. Бүгінгеті ағылылар, бүгінгеті тұбы бәріп кеді болар, ұғыла ұрдың ағылылар. Оның бәрі еп беттен ағылылар. Таяғы үйін ағылылар, таяғы ағылылар. Бүлі бұл ғорына елде кітін ағылылар. Мәнің ғорына кітін ағылылар. Құрықтар кәбәйтін ағылылар. Куордулық тоқтырғыр бәр табығастақ әтербетер сұйықтар білген жүкізгі үстін әлбәтілер. Олар әрі Ивановтар мәлджі әрбетер жанны ақтыр. Итеніне пенсияға олар кейі, маңына кәлін Сергей Себин дейін өрер. Маныхан Анатолий Николаевич кэпсэннэн кыгынаи кыстык этас тигин бұспака кэлэ турара саха этин ахаттан тэйбэтін бэлэдэ. Екатерина Верстова, Андрей Рыковичников, Саңа күн, Джакускай.